Ada ayam ya, mudah-mudahan dah para donatur pada melek rame-ramenya. Jadi bukan sayuran doang nih mari adanya, ntar ada ikan, ada tahu, ada tempe ya. Untuk para donatur ya silakan. Pokoknya itu pilih. Si Ajun sekolah jadi gak sini-sini. Jumat berkah po ya po. Ada kangkung tuh po, ada gula ayam, tinggal ngambil. Nah, itu ditumis enak banget pakai tahu iris-iris. Iya, oh bisa ngambil kemana makan jelas ya kok. Tuh kok banyak tuh, nanti kok kehabisan kan bisa deh. Tuh kita oper kemari tuh, tuh tinggal milih. Nah, tuh cuma berkah ini iya, sama mana enak banget di mari dah pokoknya dah. Mudah-mudahan donatur pada melek ya. Nah, dia aja tiap Jumat nambah, namanya bukan sayuran doang, ada tahu, ada tempe, ada daging sawah. Kalau udah makan melek tuh sama romannya. No, kangkung, bayam. Ayo ibu-ibu, dari sana juga bisa ngambilnya, milih. Iya. Tiga ikat kok. Ambil tiga ikat juga boleh udah. Iya. Ditumis, ditumis. Kok ditumis kok. Enak, ditumis. Ambil tiga, iya. Biar Ambil tiga boleh, dua ikat boleh. Ada berapa ikat? Iya. Ya, tete ya. Dua ikat, tiga ikat boleh. Silakan Pak De. Ya, Boleh, boleh. Masuk mana itu? Itu masuk mana aja udah pokoknya. Satu ikat Iya. mana cukup? Namanya dia donatur pada mereka ibu-ibu. Kali aja besok pada tahu sama Ada tempe. juga. Iya, ada daging. Iya. Berapa lagi ya? Ada tiga teh. Ambil tiga boleh, ambil dua boleh. Ada tiga. Gimana aja dah kita mah. Ya, itu si Pak RT. Kangkung, oh, dua ikat boleh. Ada tiga kok. Tiga ikat boleh tuh kata Pak RT. Bebas. Iya, tinggal ditumis dah. Kita berdua sama kakak gue. Iya dah, pokoknya catat aja udah. Siapa kek? Iya pakai tahu deh tumis. Ya, Jelas. tidur aku gua. Wah, kuat dah, tahu lagi ngantuk, tahu ngantuk. Yuk. Oh, ya, ya Allah. Ambil bu, dua ikat, tiga ikat boleh. Berapa berapa harganya? Gratis ini mah gratis. Kami di rumah berkah. Itu siapa kan ambil? Ayo po, Mana mau dia? Ayo po, ambil po. Ayo, mumpung belum habis ini. Kali aja, cuma besok ada tahu sama tempe di mari. Aden. Ambil po jana.